Well, Clíona gur mí maigad as sa bheith am haidirt an seo aniu an tágra seo Taisce Bheo nGael. Dear mar teú Clíona gur mí maigad a ríis as sa bhilm. Tá go bhré chuim gur maigad as dhearí a bheith páirte as tágra tá luthar mhór a bhín seo a chuideirte. Mai sin bhfuil deascóil tú linn. Clíona instí rudbh chuúide sin chubástaid agus choleistú mar a deire. So is mu sé Clíona Ní Ghallachóir tá má bíananas fí de ís agus is sás balla farin der bhain Meenaclady du an Gaeltacht Gweedore Clíona Ní Ghallachóir is sás Meenaclady da mehé agus mahanahe agus mar sin da kegel har ledger gomnis an cheantar sin agus is as an Gaeltacht tí muid an Gaeltacht am wahe cantar de rannim an chrísla agus tá dúlhgam as natural ma chur fum a lehar na goie. Agus caiite bhfuil tú carfu de Clíona? So bím saháile Meenaclady de ré ach marhealar chur sí olscoile te an seo an gáileh fui lethir tá mí an na céime tá ceir bíanana caite go an seo Jenny Stidger ar an Gaelic agus léana an astruúhan agus tá tarint idrá dhéú na céimeis agus rudí Harbh dalí le cuasaí ar línas ná lethir a tá trólinn cibí agus sul gomór le bheith críníanais sa tairú. Chir nGael, Tá amínta cigiil se amínta sífil an Clíona nó bhfuil lethir na bhaile sé bhí is corona seo. Tá agus síún gur se ahan géréad an síl agus mar am bonta sígus méhaanta sí bontas cos le hanra duile ach de híal an bhelíonn a gohéiriad se Harbh dúilta am chluirimsa níl rangní biogamsa ar campus na hallscoile agus te se dalí goling lech le blian na céime a gohéirí agus gan teagháil rialtógad le leachtarí na cóscolarí níecim dunne bí hahain mo chumra dtí agus te se dalí goling le sin obí agus bheith de hí scór scéilein ó bháin go híe ach níl neartaí agus mar an ggóil a hanna nigéirí a seart níhil dhéanú le dhéanú go forras agus a híig. So tan ranganí ligur lína mar sin dart léachtaí olscoile le tú soáile ar gomne seilta tú in de hahan sin an gáileh agus tú duine da léirtaí ar lína. Níl tú snóscoile harapí bháil? Níl ach marim gur bhag mar rás go gáileh marall gurró se bartaí acu rinslíochtaí a bheith ar campus na hallscoile go héiríonn na rangan na tegus agus bhí tegus a hanrad chutha an éirithe agam agus na bhí mar taise go gáileh i mí ban fóver for mar réfos ag regú na ranganí le Galway ar lína bhí se ráháin sin dúsa cinú dhéanúáil arás naháile agus chaime bíon sáil néirí ar hocrúhan ibre agus bhí mar bres a bogú rás go gáileh leis an bhí an dhearna chaithúann seo hí má mar go deú fios ar chusaí a chan sin mar a hála ach bhí rudí foiice onanta má marm goróis é ginseart mór bont le chusaí olscoile agus tahan ar lína mar dúirt me te réimse éirithe mar hampla léas agus dlí agus rudí go ddíglá se agus rangan na practicúla dhéanú ach níl an roiis sin ar fáil dúine. Amínta sífil mar a dúirt méid Clíona ach is maiid bháinna dheartaí gal ré san námchearn agus gohfuil tú gaidearta de haid camera tí mar a dúirt tú ar a léad tá sinna good ach níl mar na lethir na huaí. Bhfuil amra bí cuaí a bheith sibharás in sa seamarranga in sa lethir sin in na mína dheartaí in san nóscail héin cuair bhfuil amra bí cuair a bheith sinnig tarlú. Stalí ré níl clú gom níor tugu álas breise bí dún ar dús ba a bhí roias ar tugu dún na bhí na rangan na tegus le bheith ar campus tugu roiad a bheitléin iad a dhéanú ar lína nó bheith ag freastal go physiciúlar na ranganí ar campus mar sin de har ó brúr in danne freastal ar na ranganí man na roiste geirí bhí me si lenses a gáil seagus bolú le daoine na sílam ggóling ré commerceide inta teharte agus ó hiú socialú agus de bheorchleinte agus mar sin ach níl chum ag ggólas a gan na déta tarlú agus dar náid te go leor macléin idirnéisianta na colla sí fásta agus ó hiú cuasaí taiisiil agus rud sé inta éigense le na bhaide. Tuigim. Luú sin gurbas Meenaclady, instúir a fan láganim sin Meenaclady de gnne bí na bhlas acu go dtíon chéala tal le Meenaclady Clíona. Celí Meenaclady talú mí tá
an aice an chládaí agus danne bí but bhil chuach acu ar bhína chládaí téimiid builtear an airigin sin agus tré galanta tré na dúirlinne tugamaidir talén a clocha dúirlinne in mína chládaí agus an cantar site idir crocfála agus croc na níl agus ar nóid tar réir go gunne ar an nGael agus ar a bhucais fásta agus táid builte ar cheantar wahar ortaí agus glasisiú agus an sin míne lá agus crocfála a tíhile. Nes faoine tan Gaeilge cinna siúlar na huaie tá seo jazz ar dús ba go tú héin mar gnne óg loman seo agus a gobar le mar a tagra seo agus is galant an Gaeilge tu go tain tá Gaeilge galant a flúrse a go tain a chuoine mar gnne óg agus is jazz a sin ceall is rudí tá deara fashion am chuirm héin. Caiite bheitcinnta san Gaeilge má han seo chuoine ó hiú teangaí bheáda. Well, ja deide go bhfuil muid sortig tarse chéanú na Maidir leis sin Gaeilge sa cheantar ó hiú teanga lótan fphobal de te go leor bur le hasla cloise agus go leor daoine takeón tíú mhaim nó wahé snéirú agus chuann sin brúar an teangaí mar changa chumarsaide. Agus ach te ma dochas anna te go leor dhearartaí ar bon leis sin Gaeilge a bhhainú agus a neartú in sa cheantar le chusaí planad a teanga mu a réime le ar na chuige agus go leor takeíart ar fáil do grúpaí agus de cháisí te chur bé mar chusaí teanga go héirithe measc a níos áig. Dar ná chuann se go mór go bhfuil an tuide has le tríomhán na Gaeilge agus go bhfuil deisian ar fáil de riíoga puirte lecu gur sí ceáil sport agus dramaíartas mac saoil tríomhán na Gaeilge agus sílam héin mar gnne ág bíon an burla go héirí beidir le linn tréimhse na manscoile ach nar immen tún sin beidir go dtín chola sin ó ma immen túr fá seáil go dtígann tú sort an teád luchhar sinna tugad agus go billion túr a teangaí ríis agus geirí do poisiú gal Gaeilge agus mar sin ní hílam go ggóilmuid i mhuiil mór na ach sílam go gaiimiid takeúla na chéile agus cinnte dhéanú go bhfuil an Gaeilge gal mar sin mar hanga lótan fphobal. Well, tá deanna go bhfuil an tíág an cheantar seo lína tíág an Honda seo bhfuil siad a Lord na Gaeilge go lehiúil lena chuicurde mar a déire. Teasa gan ar náide go bhfuil an Gaeilge is teangaí is teangaí bheoí tá sin ebre scála fásta ach an bhecin an tíág an gur bond an Gaeilge gur teangaí bheo a tansa Gaeilge agus go bhecinn siad í smóna ebre scála go dé a chuir an general a fashion na lear na bhaí lína ó hiú staid na Gaeilge a measc an ís ág dó. Well, níl deid a go bhfuil daoine airithe agus coslam héin a bhí puirte an ngríomhíartaí tú muid an scáil agus an Gaeilge mar fríú hanga an tú agus tá daoine agus níl deid a go bhfuil siad a genú dhearart an Gaeilge go lóirte an na gcuirde agus mar sin a the brú an bhirlinn sin go cinnte agus ar náid bunt mhórig na main hóisiilte agus mar sin agus an tioncar a taú ar mar chéniu a níos áig Maidir le teanga chumarsaide dé ach sílam go bhfuil ridneart eile eol go bhfuil sort go bhfuil gláirí eol a ón na daoine agus seo iad tain go dtí glár seán rud bhhaile ní dhéanú ach go méid se tríomhán na Gaeilge beidir go bhfuil aspa deisian sin beidir go bhfuil aspa éisian sin níl sogam go cinnte ach sílam go gaiithir beidir níos mó fasachta a bhhainú háart an éhar sin ná mar siad sin blianta tehaachtatha is síl danneol go bí agus tá sé cinnte go neanní siad an Gaeilge a halbhú mar hanga lótas acu go héirithe measc go gcuirde. Tá na Gaeilge rubba níos nua amsirna sé measc ar na main hóisialta mar hampla tá sé tá na Gaeilge níos feiciúlaí ar na main hóisialta darlam héindá ar Twitter agus ar Facebook agus ar Instagram tá níos mó daoine agus said na Gaeilge ar na main hóisialta darlam héin. Tá teangaí níos nua amsire get amach níos nua amsire na mar a bhí go sílim go rud cealhar sin gur hála sin na lína agus is rud dearafa gan áras a bína bé.
Ona kinse agus te mar éú tiide né tarlú ar na main agus gohéirí is muid le linseart na Gaelige le na hua agus chudhór airde tarnithe ar a teangaí te go leor chunkarí ar Instagram agus a lehédí agus teist de chur na Gaelige chun cin agus ar ná agus tú géirí níos bin tú start a ggurgur na daoine seo mar eisiim lá agus tú geirí bheith costa lá mar sin teis a teha a go mé siid sin na chur na Gaelige chun cin agus te si a déanú jobbardáir mar sin teis a Harbh dearafa gohfuil an Gaelig feice lá agus gohfuil si sort cool mar hanga ar na men hóisiilte ach hanan sin agus hanan na men hóisiilte agus teanga lóre an dunne mar sin da bet go gaithhir obrú níos mór ar an teanga mar hanga chummarsaide. Well is maid a hé an smaid a hé sé an mar a dúirtach lína agus tú bre ceolhar fásta ar ná instí rudbug fad a híal ceáil agus mar sin dá team go tú bre siúla agus mar sin agus gohfuil chudhór bonse maithagad agus sinna foiin a riide grom a héin geirí lóirlaat staine áú ach tá go dhór bonse maithagad instú codan ar líta bonse maithagad ar dúspáid ó híhain ceáil do. Well ten ceáil a dehiú den teila me hei mór hiú me bevréile svéig sinnim an box ceol agus vi sinnim da na célige viú sa chalaiste dan pleisi hagan sa taú ar chusaí saoí vi sinnim na célige sinne agus an sin ar hiú ma wethe vi ma wehé a muin ceol I héin na a vi sin níosáige agus a jerifraha agus an sin me agus ma wehé mór ar hiú ma wethe dasarí set vi an tú mar sin te mar an cultúr go léidir agus vi gcónaí ar a hiú den teila agus mar sin da mar gur iad sin sprig me se ó hiú an cheolda ach vi me gcónaí sin ceol ar a scala agus mar sin da ach sílam go ma ceir blianana d'ís nar a hegus me an chiad war an dú hís cos na tredú ar war an omrat a chud chláánid agus hegus an chiad trí versaú agus an sin bhí ma a geall ar fá tréh sigus an sin dóla mar neartile agus bhí me fólam mar a dúirt ma war an ar a scáil agus an sin háis ma freistal ar ranganí ceáil an sin sa chrána agus I gáil an ideag fásta agus bhí dúil hódagams na thuirla sí ceáil agus bhíon puirte mánaí ceáil agus grúpi ceáil agus an sin marim gur lach ma sim in san raniart ar a channels ag a herige a géisiart le ceoltarí ón cheantar dar nóid te plúr na geoltarí seannos a geantar Gweedore agus na ceantartha mai gúird agus mar sin da hí chunkur mór acu sin áramsa agus bhí dúlagum in sna chuarain ag a herige na sean war an seo ó scialtaí gré scialtaí beilide scialtaí buis I buntlafa agus goró an station in sa cheantar agus goró mar na scialtaí sin a gur a ré ó glún go glún tríd na chuarain agus mar sin da bharta má gálig ceirdal an sin le Clíona Ní Ghallachóir agus Dimnic Brian Danny Millie agus te leor ceoltarí eile chuig mór a bheith marim agus marim an sin háis má chuistear na phláán na ceáil an sna commórtais córa Gaelige agus éithisireachtar dús agus bhéine ghlacu puirtins na grúpi ceáil agus mar sin da agus an sin ddírí lom an chiad chríú na héad na bhaintnú na Roma art mí an na díis agus marim gur thug sin spregu mórdú agus tógal crí goró marim ehantas tucha dan bhéid a bhí gentagam agus céin ap sin an rud is tehairtaí ná ar náid bhí se galant a bheith puirteán agus a bheith ag flachiol na héan agus tú genu inadíachta a cheantar ach leis an dúas sin hort na wallis gan tú a armí na díis bhí se dáchreite agus ó henne ré wascail ma Simmons na huarain agus sa cheol agus bhí má gríomh sa chóltas an gáirta harce fásta agus Bhaim mar réile arla sí difriúle ólam an níide ar níideag háismar an níide agus an sin an nGael agus an boxa ceáil má gur ma geirí marim an boxa ceáil ólam margheall go mehé mór a henim mar fá na mianta agus tá sé galanta an nasc agus an
ingréisisin de stay in Charlie a bheith agam agus go dtí glomé chu ré go dtí chéad glúneile fásta. Tá mai ceálam go fáilbí me gnarachtas agus puirte an rudí éagsúile agus ácadí agus go leor deisina tucha dú frídin cheáil agus frídin a rannaíart agus tá mainta buiad sin. Cinnte, bhil de deanú go deoch cinn tarachtas a rá seama bhí fásta? Nílas go mééis dalí a ré, ní mééis se rásin í dóir cibíd seo a ráhóranis. Nílas go mééis se rás im líana ní dáile mé ach tá sul go mór le bhí rás ríis sem más na nGael ag féle hór na nGael. Cin tuair an is fearr le a Clíona? Ó tá sin Harfa dalí. Smailm war an éitiúile agus bfuir mar sampla an bhaidin warig legan na hanig a sell an háí a báú mar chud de bháú han na scáil ar ná a bhí gal ré agus tá dúlhórgam san nuan sin faoin waidin ware a heting réil a far agus an sin scartúrá í chun peúr a náige agus deag si a far agus birch fleis in na déhi agus bevreá síos go dín ón sin a han le an Lordlathe agus an san nuair an clunnin mit den córa hín eici lena far céile agus leis na pleisi. Mar sin dríach sort ag bunt leis an nuair sin agus é fréwiche sa bhéilegus na scialtaí béilegus. Ach da mén le war an eile acu butcher baninne UI mar gur bé cin na headúair an seanú sedólama agus an cinna cheolman ar a ddílum críú na héan na bhaint in san ranníart ar an seanós an headúair. Geola versa bhaint sin duine Clíona? Ó bunne mar tríalas ci bhí tá tomulta cheolma. Cinnte maithú héin an dám héin go maigad. Oh, is tired, oh, get out my journey with thee, no good dog, my Christ on the bailing, Malagan would run. Agus hog, my Christ on the bailing. Líne baganne an hua sa haret me le Daniel alum onarva. Maithú héin, bhí sin iontaí tá mai, maithú héin go mí mai go Clíona a sin agus tá mai cinnte go maní go leor den lar féhanna bheits a ggurcar seo agus go leor me léana agus mar sin dá salt a sin. Lei tú scéalaíart an sin fásta agus súna mo mid réige dí scéalaíart, be tú chu seaachta me cinnte ar tháiní réide sta blianta tá márót a go í tá jazz go ar fád so choir jazz leat agus tréslíon mid leat ar sin. Scéalaíart na Clíona lu tú scéala galantain sin agus stáithe in sa cheantar seo tá tradition mór pestragaíon go héirí a meas na nGael agus mar sin dó. In ricinn scéala bí leat ó hiú, bhfuil scéala bí darnín tú ar mar a déire agus in scéal sansala tesan go túnta mór le bríjana ní bhfuidir nó agus ban mór scéalaíart tan bríjana agus tá cinnte gur hagus si go leor scéaltaí. Bhfuil scéala bhí faoi léithe a ricinn le Clíona agus muidir cant? Ricinn dhéalm na scéal a bhfuil bríjana athe go leor scéalta éitiúile fan cheantar agus tar nói fan cheantar seo bín go leor leganna éagsúile de scéaltaí fa chu cholainn na fan macúil agus a léhétí agus te coppla scéal fómlaí agam den areachtas agus mar sin ach is banlaí a bríjana an scéaltaí le gorálas agus te si geirí sinna chu réithú gin cheag eile agus a géirí go maiid léithe. A tá dúmór agam sa cuasaí amsire agus sort scéaltaí a bhain le cuasaí amsire agus marm fadón ar bevréile bheith brethir an amsir ó hiú bute cuasaí bí nó cuasaí fádig agus a léhétí ach ó hála muidir cantir béilegus agus mar sin Bhartama béilegus agus scéaltaí bige a chruinneoma garthúis mothí I Meenaclady in sin coppla míochain na bhí me geirí sort stáir chuir le chéile na tá go leor tes go tain den sinna gimmart ón chant agus ó stein na néní agus tharó me geirí gomite amiche agus gan an na scéaltaí sinna bhéigin chiad glúneile agus mar sin chaim le omlan na sin bhirte go tógáil nótaí agus seanachtaí agus mar sin a bhí sé héna gin se scéalú fan na áige bevre
le círi bhí acu a Meenaclady huasar a chroch agus had ac in na círi had agad siad a níos a hárapi ón chroch fu siad a gcónaí huasar a chroch agus sturt bhí mehé mór ága gannám agus sturt se le na éhé lehain os in tanna dagan siad sin a níos agus ar seán í hoca siad sin a níos a chiche agus an sin lehain bhí siad na hí ag a teble agus héidir de le tháinig se scafte círi go sí sa ball mór der ma hanna hei linne hei sílam gur sin círi soganne caiise go danig si an nuas ón chroch agus dúirt se dúirt se caiise go dro amsúr a bhla na dúirt sé ní hoca si sin an nuas a go begurró dro amsúr a bhla agus watching learn na wera bhí sé orla sneartach. Nes, so córa dro amsúr. Bhí sig na círi goró dro amsúr a bhla agus mar am iad sin huasar a chroch goméid siad batsear a gontirt na mar sinda agus hannig siad an nuas agus marm gur boichean ar neart acu fan na gonne agus ví acu leir a bhré gur dro amsú na gur snearte a bhla. But haró se salar goró, but ví acu ar ghóineart goró se tar. Neart a chart ach harós go kinse ach deir se sin bheit an bhí a gcónaí bín siad sort hon tosaí aine agus gomén acu batsear ón jala nó ón gíria nó glí gohfuil cin sort amsúre bhís an. Sé, tá sin ní a samúranis. Wahí má hen sin a ribh fásta fachírí gohlas acu fan amsúre agus mar sin agus go dé a teart. Tá sin ní a samúil. Agus ar tháinig se mar an círi sin de hána ví tú cantar na bé? sé mar an goró círi acus bhí asal acus ach chaise an chud is módanna mar ar a forta agus an sin dar nói lech mehé sillihar sin an sin bhí mehé mór go siar mlíanta agus sé jazz na tradition sin a choneal na teisiid sort i gimmart agus is nu chaim a héin le ar a forta beverle mehé bheit huas a han saoú agus dúir si gur si net sé le tá nedra so chaise blianttí ar a chéran ach tá sé néon is sort déúthir leis na dúir se go seinta tromar a chorp agus mar sin agus na taradí eile a gal ré agad dúirt se go se ní sé as galan sin so. Mu barla bíige ó hiú tá go dúir cantin na siúr ha éide agus mar sin dó agus fiú cant beidir go gaiid siad beidir genu hiú le móin agus mar sin dó leis sé timpplaart a hehils mar sin dó agus team gohfuil pertí faoi lé cos leis an cóintas glás agus mar sin dó tá si do bhile beidir ní smó mar an bradí le chodúir sé timpplaart agus tá mar dana gohfuil móin tá betarrácht an timpplaart níl se go maisin an timpplaart agus an éide agus mar sin dó mu bar bí go tain fasin agus létí de heige tá brethir bhin agus machéar náí go dé mar din tinkar bheits sin ar watir na tuaige a go heirí lína mí si hiú le móin agus mí si hiúlis na gréch custom a tugann héin cost le móin mar hapla. Yes, cin si go méid drá hancurig sin ar watir na tuaige a had jo golamsa ma ha haú gan móin gan Chini oscail si bheith gan agus go heirí le linn lín jehrí agus hanna wein sin ach bonin se leis sin dúchas bonin se leis na seanúir sin mar loite a bhí ins na cantra sin leis na blianttí agus an stay teirlí sin mar hapla mehé mór agus an sin mehé agus bhí se had a brona sinna egal a dhé ar waithhe le ridneart fa chuirsaí éireide tá go leor a díala chu se ar chuirsaí timpplaart agus éireide a hahain móin a bonin se ní smó leis an dúchas agus leis an tradition sin agus gohéirhéad a cheantartha tuaithe agus an erid mar pertaín sin agus iad ebalta leasahain jazz agus chuinn se daoine greiche rihin taurí agus caiite smuotí nar ó dhéthe gáil san am chuithart a hahain móin agus cuasaí iascararta agus mar sinda agus sin an rud a chuní gáile de sin an charta se bhí acu agus siadm go se bhád ní stibne na go ddíra go se chu se ar a timpplair. Cinnte.